Ngai gaw, lahtaw kasha re, lahtaw hpuyang kasha nga ai lahtaw kasha re. Ya ndai hpyen yen dabang kaw e, anhte ni ndai zawn re na amyu 10 ni kaw na, ndai zawn re na, anhte hpe asak hkawm nhtan tawn da ai hku rai nga ai. Gara mare bu hkawm na htawt wa ai kun? Anhte ngai gaw Lamuk Yang mare nga rai nga ai. Ndai de du ai na sai kun, gade ram na sai kun? Bat ni jam hta naw re ngai gaw. Hpyen majan byin na, hpyen yen hkawm ra ai ntsa hta, dwi na ningmu hte hkam sha lam ni hpe shinggan yu rit. Ndai zawn re na hpyen yen hkawm ai hta e, ya na zawn re na i, anhte ni hpe e, anhte ndai zawn re na hpyen yen hkawm ai ni hpe e, gade nde na, kahpu kanau ni, ndai zawn re anhte malu masha ni hpa n manghkang ai lam shagu hta e, ndai zawn re na hkap tau hkalum la majaw, grai chyeju dum ai, tsi mawan nga timung, anhte lung lung law law hpa machyi yang hpa, anhte ni lu sha hku re shingdi nna, ndai lu lu sha sha ni hpa mung n ning ra hku re, hpun palawng kaw na hkawt, ndai sut panyap i mahkra gaw, yawng ndai zawn re na hkap garum shingtau ai majaw, grai chyeju dum ai hku re. Ya nang gaw asuya ni hku na si kawn lajang ya ai lam ni hpe chye lu ai, ndai rai sa na, adwi ndai hpyen yen ni hpe gade ram madang du hkra kawn lajang ya lam nga kun? I, dai gaw grai kawn lajang ai hku re, ama